Eastern Manipur Headquarter Number 5 Sarangpat ki Makadaliba Maitei Huen Langlon Sintam Sanglen Sajal Academy Yaripok Bisnu Naha Branch Hodoki Baki Jai Kuntra Mapung Parapaki Rising Day ki Thorum Ngasi Sajal Academy Sigi Yaripok Bisnu Naha Pukri Achoba Mapaldaliba Sanglen the Pangthokkhre Universal Friendship Organization UFO na Sinduna Universal Peace and Love Haiba Motto da Pangthokiba Rising Day ki Thorum Maduda Nongpok Sayang Apun Baluk NSAL President Ananda Laistram Nongpok Ningthau Pantoibi Thogal Lup Yaripok Bisnu Naha ki General Secretary Kaisam Dizen Eastern Manipur Headquarter Number 5 ki Commander Thongnauzam Tom Baluang Deputy Commander Wirem Chaurazit Angom Advisor Singh Laistram Joy Chandra Kuman AK Ibumsa Angom Amati Senior Instructor Nongmaitem Vizen Angom na Athoiba Mitunglen Singh Oina Saruyaki Thoromadu Ngasi ki Mitunglen Singh na Sajal Academy ki Feral Chingkhatpa Amati Saruyaki Singh na Academy asibu Haudok Piramba Lucing Purelgi Mafam da Amadi Academy ki Feral da Ikai Kumna Utpana Mapung Moiva Thorom Hoiki Thoronga Mari Lena Wangang Laduna NSAL ki President Ananda Laistram na UFO na Maitei gi Inat Lining Amadi Yelho Masana Singh Yokat na Bamadi Iramdam Kunai gi Damak Lawriba Thodam Kayabo Singthara Duna UFO ki Thomi Simbu Thagatpa ka Loidana Pukning Thogat ki Panbayai Sajal Academy asi Maitrabaki Kuiraba Inat ki Mai Singbu Mangsilakpa Kalhaunaba Maitei Huen Langlon Sindam Sang Sajal Academy Kumza Lising Magachamapal Marfunitogi Methada CC Higher Secondary School Imphal da Dingkatki Ningsing Bathok Traba Matamdaki Chanarapa Maitei Inatki Yamlaba Mamal Yamlaba Thangta Mukna Kangzai Iroiba Sagol Kangzai Yang Tanaba Makal Kayagi Lamzel Ten Kapa Nung Hunba Senjong Mangzong Kubai Kang Sanaba Sadbrand Langba Safaba Thauri Kabi Ukaibi Yubi Lakbi Thauri Singnabi Amadi Arambaina Chingba Maitei gi Masana Mayam asibu Aikoina Yokatuna Manghandana Thamnaba Honaba Inatbu Yokatpiduna Malemgi Sanabungda Fangjatriba Maiteibu Lamba Laitaba Atangba Madi Mayek Naiba Maitei Yama Oihanaba Sembada Maitei Kudingmaki Akanba Thodang Oibiu Haiba si Sindam Sangi Apambani Haiki